Уонунан сүүһүнэн сыллар ааһан иһиэхтэрэ. Уоттаах сэрии ыар кэмнэригэр олорон ааспыт кырдьаҕас көлүөнэ тулуура, дьулуура, Ийэ дойдуга бэриниилээҕэ, үлэҕэ дьаныара, геройдуу быһыыта өлбөөдүйбэт өйдөбүл буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ өйдөрүгэр-санааларыгар хаалан иһиэ. Кыайыы туһугар күн кэриэтэ олохторун толугурбут биир дойдулаахтарбыт албан ааттара үйэлэртэн үйэлэргэ хаһан даҕаны умнуллуо, өлбөөдүйдүө суоҕа. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Үтүө күнүнэн Аан Ийэ дойдуну атыйахтааҕы курдук аймаабыт, Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ Улуу Кыайыы буолбута 79 сылын туолар үөрүүтүн көрсөөр олоробут. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы советскай норуот фашистскай Германияны кыайыыта, киһи аймаҕа фашизм хара дьайыытыттан босхолонуутун суолтата өссө ордук күүһүрэн иһэр. 1418 күннээх түүн салҕанан барбыт Аҕа дойду сэриитигэр Сунтаар оройуонуттан 2756 турбут олорбут үлэни кыайар эдэркээн уолаттар сэриигэ аттаммыттара. Олортон 1941 сылга Сунтаартан туруктанан сэриигэ 580 киһи барбыта. Кинилэртэн 1664 эдэркээн дьоннор сэрии хонуутугар үйэ-саас тухары хаалбыттара. Уоттаах сэрии хонуутугар аҕаларын бүтэһиктээхтик атаарбыт оҕолор биир ортобутугар эмиэ бааллар. Төһө да кэм-кэрдии аастар, элбэх хаар уулуннар, кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар бу сүтүктэрэ хаһан даҕаны сүрэхтэригэр сүппэт баас буолан сылдьар буолуохтаах. Бүгүн биһиги ар Кырдьаҕас сэһэнэ диэн бырайыакпытыгар ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Сэрии тулаайаҕа, Сунтаар Һэлиэнньэтин биир ытык-мааны киһитэ, үтүөкэннээх ырыаһыт, эйэҕэс эһээ, тапталлаах аҕа, элбэх оҕолоох ыал аҕата Семен Гаврильевич Павловка. Семен Гаврильевич, дьэ бу сэрии уоттаах сэрии алдьархайыгар элбэх сүтүктээх дьоннортон биирдэстэрэ. Эн аҕаҥ бу сэриигэ баран баран, эн балтараа саастааххар өлбүт эбит. Онон баран бу аҕаҥ сырдык мөссүөнэ, сырдык аатын аан бастаан эн хаһан өйдөөбүккүнүй? Мин аҕам туһунан отом аҕам сэриигэ барарыгар мин бастараалаах оҕо хаалбыппын. Ону өйдөөбөппүн, балтараалаах буолан. Онно буоллаҕына бу дьоннорум уонна аҕам аймахтара эҥин бу аҕабын итиэннэ үс таайбын атааралларыгар Обалтараалаах буолбут оҕо ону мин өйдөөбөппүн. Ол бараары туран мин аҕам ол туох оҕом сытан һыллыы сытыам диэн ол этэрбэһим аҥаарын сиэбигэр уктан илдьэ барбыт үһү. Ону буоллаҕына ити мин Суоһанан аймаҕым Казаков Оруоһа Хабырылыйабын эти аҕабын атаарыыга сылдьан көрбүтүн истибитин кэпсээбитэ. Биһиги дьиэ кэргэттэн бу Дмитрий Уйбаах Эмиэнэбис мин эһэм. Ол кини дьиэтиттэн ото эмээххинэ итиэннэ мин ийэм Борускуой Буолан түөрт киһини бу сэрии толоонугар атаарбыттара. Бэйэлэрэ ити үһүөйэҕин эрэ хаалбыттара. Ол кэннэ буоллаҕына дьонум туһунан бу сэриигэ баран өлбүттэрин туһунан улаатан бараммын Биирдэ билэр буолбутум. Уонна ол оҕо сылдьаммын ол аҕалааҕым туһунан таайдарым эҥин тустарынан оччо тугу даҕаны өйдөөбөт этим. Онно бу кэлин оскуолаҕа үөрэнэн кэм улахан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити истэр билэр буолбутум диэн. Семен Гаврильевич, бу ити этин ааспыт балтара сааскар кэппит түн этэрбэһиҥ дьылҕатын туһунан дьэ кэпсээрэ хайдах туох диэн. Дьол этэрбэһим дьылҕатын хайдах буолбут ото улаҕам ол этэрбэспин уктаһыччан кимиэхэ тиийбит Ленинград куоракка Мантан Һунтаартан үстэри Быыкап диэн Ньууча, итиэннэ Баһылайап Дьөгүөр Бөтүрүөбүс уонна мин аҕам бартыһаан киһитэ Маабылап Хабыргы Баһылайабыс. Ол Ленинградка тиийээттэрин кытта ол кинилэри туох разведкаҕа ыыталаабыттар. Бу мантан чугас баанньык баар. Ол Паанньыкка тиийэҥҥит ньиэмэстэр хайдыакка сылдьан туох хэбилэниилээхтэрин барытын эрэспиэскэлээн көрүҥ диэн хамандыы бирикээһин толорон барбыттар. Ол баран истэхтэринэн оруобуна ол кинилэр тиийиэхтээх баанньыктарыгар ньиэмэстэр хаһан ыппыттар эбит. Ол хаһааттахтарынан аптамаатынан ытыалаабыттар. Дьөгүөр Бөтүрүөбүс буоллаҕына хаарга Маһылайап Дьөгүөр Бөтүрүөбүс хаарга дьобуччу хамараһыт быппытым диэн. Онтон бу икки табаарыстарым ханна тиийбиттэрэ хайдах буолбуттарын ону билбэтэҕим диэн ити ахтыытыгар суруйбут этэ. Ол этэрбэһэм отон Ленинградка тиийэн улаҕамы кытта тэҥэ хайдах дьылҕаламмытын билэр суох. Онтон кэлин буоллаҕынан Олоҕоҥ тыыннаах үһү диэн билиэн түбэһэ сылдьар диэн кэпсээбиттэрэ. Ол гынан баран бу кини табаарыһа халыһынньыгап Иннокентий Аппанаһаевич диэн учуутал баар этэ. Математикаҕа учууталлыыр. Итиэннэ Баппаайа холкуос председателэ Петрев Петров Апанаһы Николаевич холкуос председателэ. Олор мин аҕам табаарыстара эбит, обокойго дылы туохту хатаабыттар, дидде хатаабыттар. Ол булбатахтар. Хураҕа хуох үппүт. Ойнегинега о биллэриитэ хураҕа хуох үттэ диэн кэлбит. Ону буоллаҕына ол аҥаара этэрбэһэҥ илдьэ баран бу аҥаара атахтаах буоллаҕыҥ диэн маннык кырдьаҕаста туохтууллар этэ, тойоннууллар этэ. Ота иһин ити истэбин это ахтыыларын эҥин ити ааҕаллар дьоннор. Ол Дьон бары оҕолорун этэрбэһэн илдьэ бараллар эбит, иккиэҥҥэһэн илдьэ барбыттар эбит, бааллар эбит. Ото барытын хаалбыттар эбит оҕону. Тубаҕын мин аҕам икки этэрбэс иккиэҥҥэһэн иппитэ буоллар. Тыыннаах хайыта буолла. Эниһэҕэр иитиллэн, бу отон үлэһит киһи буолан, элбэх оҕолору төрөтөн, ол ийэҥ, аҕаҥ хитэри олорбот оҕолохторун таһалгыы сылдьар киһи буоллаан дьи. Онон холобур буолла бу Эһэҥ эйигин иитэригэр кини сүбэтиттэн-аматыттан эн элбэх оҕолоргун иитиигэр тугу туһаммыккыный туһаммытым дии саныыгыный? Эһэм да. Эһэм оҕонньор туох таһара үлэһит дьиэҕэ-уокка бүгүрү баҕайы этэ. Кикини сатаабатаҕа диэн уох лэппиэскэтин бэйэтэ оҥорор, туох баар үүтүн аһын бэйэтэ бэрийэр этэ. Кини хайыҥҥы бириэмэҕэ холкуос уһаайбаҕа онно бэйэтин уһаайбатыгар атынан буоларын булуугунан хорутан онно аҥаарыгар хортуоска олордо буолатын аҥаарыгар онтон бу буолатын аҥаар өттүгэр буоллаҕына бурдук истэр Уонна сохоттуосатын таһынан бэйэтигэр кыһыл устатыгар тардар табааҕын үүннэрэр этэ. Оннук уонна үөһэтин аһын бүтүннүү бэйэтэ бэрийэн ото дьэ олорбута ол били биир таайым тыыннаах кэлиэ дылы эмээххинэ буоллаҕына мин ийэм өлүөн иннинэ өлбүтэ. Эбэҥ. Ыгаддьан эбэм. Дьиэҕэ уокка дьэ ол иһит хомуйуутугар чааккы уйуутугар эҥин онно били туохтуу көмөньөмөҥөнө уонна үүтэрийдэҕинэн ол эппитээдэллэн уһуйамын гынабын арыый улаатан бардаҕым оскуолаҕа эбилки киирэн начальнай оскуолаҕа үөрэнэн гынан Оннук. Ханна үөрэммиккиний ханнык оскуолаҕа? Хунтаар үөрэммин оскуолатыгар онно үөрэммитим. Ол Баппаайым олор Баппаайым бөһүөлэгэр Баппаайым бөһүөлэгиттэн ол хааман үөрэнэбин. Атахтаахпын. Сарсыарда баҕа туруораллар. Сарсыарда сарсыарда үөрэнэр этибит. Онтон били Баппаайын Танетаҕа хаамар. Хас тоҕо киһи буоллаҕына Баппаайма үһүлээх хоту олооппут. Бэтэрээттэр эмиэ ыаллар бааллар этэ. Баппаайа гос, ол киинэ буолла. Аҕай Онтон эмиэ оҕолор үөрэнэллэр. Кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына били хатыы хаамар улахан эрэйи көрөрсөҥ маһа тахтаах буоламмын ото хомурахха мин батара түһэ тобукпар батара түһэ хаалан эрэйбэҕини көрөр этим. Онтон хаас буоллаҕа эмиэ биирэ эмиэ үөрэнэн бүтэн баран ол дьиэбэр таххабын Аны Сунтаар Упаппаайыныккатыгар икки үрэх баар, Хомустаах үрэҕэ итиэннэ Хазархан үрэҕэ. Дьону туохтуу ону суоруурга улахан эрэ Хомустаах үрэҕэ буоллаҕынан оҕоҕо сүүкэйдэтэн туоратар этим. Маһатахпына кыайаммат балараҥмас түһэн хаалаҕын. Онтон Хазархан үрэҕэ буоллаҕынан оҕуруотунан Кыкыйан оҕуруоту далаһаланан онон таххар этибит. Улахан эрэйи көрөн ата үөрэммиппин уоппаайан оҕолоро. Интэринээккэ биэрэ сатаабыттара. Иһигэр эһэм аах таайым били сэрииттэн кэлэн баран ону буоллаҕына Ылбаттар интэринээт иһигэр миигин. Аны тахсан интэринээт. Онто тахсан интэринээттэн аманан ону интэринээтим били нуорма биэрэллэр килиэп, арыы, хаакаар эҥин Уонна таҥаскарын эмиэ хааччыйаллар. Ыстаан, таһа интэринээккэ хаатыҥка, кыһын хаатыҥка биэрэллэр. Уонна Эрэһиинэ хаппыкытын оччолорго уа. Ону тоҕо ылбаттарын дьэ бу кэлин өйдөөтүм. Туох аҕалар өлбүтүҥэннэ пенсия ылар оҕолор тастар интернакка ыларга диэн ону балаһыанньа баар эбит интернакка олохпоттор диэн ото мин оҕолортон ороннахпынан туох баай баҕайы эбиппин тастан интернакка үөрэнэ сылдьыбыппын Хас кылааска үөрэммиккиний? Алтыс кылааска уонна оҕолор күлүүкүн оһортууллар маһа тахтааҕым аасар буоллаҕынан баттаҕым буоллаҕына Дөбүүнэн арбайаҥаалар оччоҕолорго били баттах хырыйан массыынаҥынан дьэ эһэм уонна таайым кыптайым манна кырыйаллар. Онтум уонна төбөм муруга диэн курдук буолаҥалар. Ыыстаан сордууллар да. Муругу муругу диэтиин. Онтон ол кыһалҕаттан алтыс сэттис кылаастан уурайан аттым. Уурайаммын этэ Бастыһа холкуоска кыһын биэримэҕэ баһааччы хайыҥҥа өттүгэр буоллаҕына окко итимо ат какашикасынан оҕустара сылдьабын итиман хаартыскам баар манна баар итиниэхэ биир хаартыска бар бу баар аһаа. Туохха бу аан бастакытынан холобур бу туох диэн дии оскуола производство диэн бачыымы көтөхпүт дьоннортон биирдэстэрэ эн буолаҕын дии. Туһунан кэпсээри дьэ урукку эдэр ыччаттар ол хаҕанаттан оскуола кэнниттэн производствоҕа үлэлээн, үлэ-хамнас бөҕөнү үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Аан бастаан биэримэҕэ таххарга ким оччоҕо Сунтаар оройуонугар комсомольскай комсомол райком бастакы секретарынан Уйпунов Климентий Егорович секретарь этэ. Вот. Ол бириэмэҕэ Элгээйи хоппуос, Дьаһаҥҥа хоппуос буолан турар. Пиэһэн эттэһиллээх хоппуос буолта. Онно Элгээйи хоппуос кутана уолаттара өрөспүүбүлүкэ өттүнэн өҥүнү таһаарбыттара. Уолаттар пиэрмэҕэ ыанньыксытынан барарга диэн. Ол үкүнүгүнэ биһиги ити өйөөммүт ити мин ити Нэпсиэп Дьөгүр Уйбаанабыс итинник Тахалыыһанньыкап Баһылай Аппанааһайабыс буоламмыт ити өтөөхү комсомольскай биэримэтигэр тылланан дайааххана тахпыппыт. Ити дайаахханы итини таҕааттысаҕа түспүппүт. Итиннэ Луукун Бииктэрэ баар буолуохтаах. Онтон Матюшка буоллаҕынан Игнатьев Ньукулай Кириллович, итиэннэ Прокопьев Хабаргыт Тиитэбис, итиэннэ Луукун Бииктэр Дьөгүөрэбис, ити эмиэ Матыыһыччат комсомольскай бириэмэтигэр эмиэ тылланан таххан ити үлэтигэр үлэлээбиттэрэ. Ити Бииктэр буолла ити урукку кырдьаҕас үлэһит буолан ити настаабынньык биһиэхэ сүбэлии амалыы сылдьан ити кэлэн миигин таҕааттыскаҕа түспүтэ биһигини кытта ити. Туохха бу туохха ол хаҕына тон үлэни кытта эргэ эдэр ыччаттарынтан бile оҕо диэн оҕо, эдэр диэн эдэр, эдэр саас диэн оттон күлэр үөрэр аамай кэрэ кэмнэр буоллааччы. Ол кэмнэргэ дьэ хайдах ыллаан туойан сылдьыбыккыт туһунан бу эдэр көлүөнэ ыччаттарга эргэн иһитиннэрэриҥ буоллар. Хаамай аан бастан начальнай кылааска, ньолобуй кылааска үөрэнэ сылдьан Ырыаҕа ким үөрэппитэ? Эн кэнниэсибэ суруйан Иннокентьевна, ол мин бастакы учууталым. Дойдубут төрөбүт, дойдубут, долгуннар күөҕүнэн чэлгийдэ, Самныбас аргыбыт ойгубут, саас үйэ тухары эргийдэ. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама кимми ыллаабат туойбат да буолуоҕай. Ол кини үөрэтиэҕиттэн бу ырыаны отой умнубакка ити ыллыы сылдьабын ити. Онон ити суойан диэбин аҕа махталым улахан. Сэтинтэн ыла мен оттон концерттарга кыттан сыанаҕа таххан ырыаһыт буолбутум диэн. Итинтэ хаҕаламмытым мин ырыам. Начальник Семен Гаврильевичтан олох ылбаҕай ырыаһыт быһыытынан кинини билэбит, ондорҕоонноох тойуксут да буолуохтаах, оннотон эһиэкэйи, оһуокайы олус сэргээн истэр, оннотон эн эһээҥ эмиэ оһуокайдьыт диир диэн кэпсиигин дии. Мин эһэм ити кырдьаҕастар кэпсииллэринэн, Уйбаан оҕонньор барахсан Күөгэлдьитэн түһэн үчүгэйдэн үҥкүүлээх оҕонньор этэ дии. Оччолорго буола-буола холкуостар буоллаҕынан туох көбүһүртэ диэн, окко киирэргэ көбүһүртэ диэн тэрийээччилэр. Специально быйа бийэ тутаннар, бийэ ыганнар, это холкуостар бары оччотооҕу ити 40 итиннэ биэһаныс сылларга үлэлээн олорбут холкуостар бүтүннүү ото көмүһүттэн тэрийэннэр онно маҥнай ону тэрийэн баран дьэ күүстээх үлэҕэ сайыҥҥы окко дьэ киирэллэр. Онно буоллаҕына били көмүһүттүгэр сылдьаннар ото били үҥкүү тылэтээччилэр эҥиннэ ото дьэ боруоста ото Күннүүр күннэрэ күннээх күөнэхтээх дьэргэннэрэ буолла. Үҥкүүлээн күүстээх үлэҕэ бара сылдьан бараары сылдьаннар да дьэ үҥкүүлэмэхтээх хаалаар гына. Ол үҥкүүгэ кини Хибиэрэпкэ кынат буола сылдьан ону партия райкома буоллаҕына ну эһиги реально күн аайы үҥкүүлүүр отчуттара үһүгүн оттоппоккут диэн ааттаанна матыыптааннара Хибиэрэби Милэһэбин уонна Сикиннааҕы хаайбыттара биллибэт өр хаайаһыппыттар. Ол бириэмэ буоллаҕына партия обкомуттан обком бастакы секретара Винокуров Илья Егорович Сунтаарга командировкаҕа кэлбит. Дьэ онно кэлээтин кытта эп дьэ оройком секретара эппит манна бу Хибиэрэптээҕи хаайыыга Хаайаһытабыт отчуттара Хыгынов ол оттоппокколор оһуокайтаан тахаллар диэн. Ону буоллаҕына бу от үлэтэ бэрам күүстээх үлэҕэ дьону култуурна сынньалаҥнарын сэрийэр дьону эһиги хаайаһытаҕыс хаайыттан таһааттаан диэн кини кэлэ хаайыттан таһааттаабысыр. Онтон төһө өр сүтүөхсэрэ биллибэт. Мин эһэм уолаттара буоллаҕына Аҕаларын күүтэллэр, күүтэллэр, туох да суох, суох да суох. Хотуһаларын хаҥа от оттолуу оттоон эрдэхтэринэ дьэ оттоон тиийбиттэринэ аҕалара дьэ хаайыттан тахсан дьэ кэлэр. Вот он оннук этэ. Урут буоллаҕына били сэбиэскэй былаастааҕынан окко бэһ ыйын сүүрбэ биэс күнүттэн маассабай киирии диэн буолар этэ. Оттон былыргы сахалар буоллаҕына окко от сиэмэтэ түспүтэ кэннэ, абааһы мунньахтаан бүппүтүҥ кэннэ от ыйын уон үһүс чыылата кэнниттэн оттооччулара. Сонно бу кырдьаҕастарын мин эһэм кырдьаҕас киһи буоллаҕа. Отун сиэмэтин түһэрбэккэ туруору хайдах туохтан сиэмэтэ эһиил сугуйуннаран ылаары отту эрдэ оттуоҕай оттообот буоллаҕын оннугу оннук уоннааҕы били оҕонньор буоллаҕын былыргы туохтар туохтан тутуһар үгэстэрин эһэм ото үҥкүүһүтэ үчүгэй үҥкүүһүтү оны ити батаннар мэһиэннэр бар эмиэ үҥкүүһүт оҕолор бааллара Ити биир ийэм кимиэхэ Казахстаҥҥа баран үҥкүүлээн, Гран При буолан өлбүттэрэ былырыын буоллаҕына Санкт-Петербурга бараннар бастакы степеннээх лауреат буолбуттара. Итиннэ төрөппүт кыыспыттан Тэбиэтэ бэйэтэ эмиэ үҥкүү айан, хоһоон суруйан, мелодия суруйан Детсадка Өлөөн улууһугар бүтүн детсадка үлэлиир. Ол бэйэтэ айбыт үҥкүүтүн күөччэх үҥкүүтэ диэн үҥкүү айбыта. Үчүгэй баҕайы былаатыйата хайдах тиктэрэ отуну күөччэҕэ тиийэр курдуга бу киирэллэр. Ким тоҕуһун сыллар хаҥаларыгар бу манна кыраһаабысалар кэрэ хака кэрэ кыргыттарын күрэҕин ыытар этибит. Олонно буолна Света бастаабыта кини буолана саамай кыраһыабай хунтаар кыыһын аатын ылбыта. Үчүгэй кэрэ сэбирэлээх кыыс этэ. Оны буолна уонна тон ол хим биир талааннаах киһи оҕото талааннаах буолла дии. Ол эһэтин удьуоттаан ол үҥкүүһүт. Оттон өлөөҥө буоллаҕынан ааспыт көһүн Далбар хотун буолла. Өссө диэ. Өлөөн далбар хотуна диэ. Эбээт. Бүлүүтүгэ тоҕолоох эттэһиэннээх бай баян олорор. Ким Хемен Гаврильевич оттон диэн бэйэҥ бу туохха кэргэҥҥин, тапталлаах кэргэҥҥин, оҕолоруҥ ийэлэрин ханна көрсөн, хаһан ыал буолбуккутуй? Балыыһаҕытыттан куоракка балыыһаҕыттахпынан ону манна даҕаны кыргыттар отойдо барыһа көрөллөр куорак балыыһаҕыттан сыттахпына Аммата кыргыттара аттыбыттарахпаттар этэр хаартыскаларын өҥө бэлэхтээбиттэр эми Бу хаартыска көрдөххө олус кыраһыабай киһи эбиккин куудара баттааҥ диэн эҥин диэн Уонна манна буоллаҕына эмиэ туох эмиэ кыргыттара эмиэ туохтыы сатаабыттара ону дьэ токкуйдаан токкуйдаан баран уох миигин таҥниахтара суоҕа диибинэ онно санаалаахпын ол иһин тэллэххэ сыта таҥнаахпын хоонньуга сыта холоонноохпун ара хотоҥҥо үлэлээтэхпинэ хотонтон булууһубун дуу диэн. Бииргэ тайааххалыыр кыыспын этэ Лякаева Мария Николаевналыын 1965 сыллаахха кэргэннэммиппит. Эһэм котоку оруобуна биһиги тыһы баайбабыккын ото күн сириттэн бараахтаабыта 95 сааһыгар. Ырааппыт эбит. 95 сааһыгар. Ол гынан баран атаҕар тура сылдьан бэйэтин наадатыгар толору боччуна сылдьан оттон дьэ орто дойдуттан этэҥҥэ үчүгэйдик барбыта сынньалаҥнык. Хас оҕону төрөтөн, иитэлээн, элбэх иэннэрдээхпит буолуо. Аҕа оҕону төрөттүбүт. Кэргэмминээн иитэн итиэннэ 30 иэннээхпин барыта уон хос сиэн баар. Өссө да кэлиэхтэрэ турдаҕа. Оҕолор эдэрдэр. Маннык. Уонна буоллаҕына дьэ кэргэмминээн бииргэ тайааккалаабыппыт. Онто кэлиҥҥи өттүгэр ньирэй көрүүтүнэн дьарыктаммыппыт. Оҕолорбутун хайылыкка буоллаҕына илдьэ сылдьабыт. Илдьэ сылдьан ол били ньирэй көрүүтүгэр, сүөһү көрүүтүгэр үөрэтэн, итиэннэ буоллаҕына тугуй биһиги биэһэнни ньирэйи, биирдии бэйэбит биэһэнни 100 ньирэй. Уонна били оҕолорбут арыый обургу буоллулар, онон кинилэргэ эбии уонну ньирэйи эбиилэр этибит. Икки үс оҕо биһигини кытта хайылыкка хайылаһар. Вот итиэннэ ол кинилэр көрбүт уон ньирэйдэригэр ый аайы хамнастар нэрээт хоруттаран хамнастыыр этибит. Кыраларыттан. Кыраларыттан оннук үлэҕэ үөрэппиппит. Окко даҕаны окко буоллун мас мастааһыныга буоллун барзагри чаһыйтан хааска бириэмэҕэ били кыстык маспыт айдаана буолла онно барза сылдьан көмөлөһөн элбэхтик күүс-көмө буолбуттара оҕолорбут Дьоннук буолла дьэ. Эбитигин даҕаны күүс-көмө буолан дьаһайдьаллар. Оннук. Үчүгэй элбэх оҕолоох диэн олус дьол буолла дии. Бэйэбэлэр көмөлөсүһэн. Үүнээйи көрөллөр, үүнээйи маамабыт үүнээйи арааһын бары үүннэрэ. Теплицэтигэр ону хортуоскабытын ото постоянно олордобут, сайылыкпытыгар эмиэ олордобут, сайылыкпытыгар эмиэ теплицэлээхпит оннук. Манна эмиэ теплица оннук. Манна аҕалар эти кыргыттар көрөллөр. Дьэ билигин бу билиҥҥи үйэҕэ эдэр ыччаттар сүөһүттэн наһаа тэйэн хааллылар дииллэр дии. Холобур буолна бу саха төрүт дьарыга сүөһү иитиитэ диэн этэллэр батта. Ону буолна холобур дьэлби тэйэн хааллылар онно эн холобур өр кэмҥэ сүөһүнү сүөһү үлэтигэр үлэлээбит киһи бу ыччаттарга туох диэн этиэҥ этэй? Билиҥҥи кэмҥэ сүөһүнү көрөргө холобур туох сүбэни абан биэриэҥ этэй? Холобур Мин кэлэн интенсивнэй уотунан дьарыктана сылдьыбытым. Интенсивнэй кими Арыылаахха Игнатьев Николай Иванович уоппутун батыһан, ол онно ол бириэмэлэргэ буоллаҕына тугуй хаһан эмиэ ырыынакка киирии буолла. Онно Фиэрмэлэр, биирдиилээн үлэһиттэр ырыынашнай экономикаҕа киирэннэһи сибээстээн коллективнай бэдэрээт диэннэр тэриллибиттэрэ. Ферма ферманнан биир коллектив буолан ол хотоннорун арендалаһаллар, үөһэлэрин арендалаһаллар уонна кинилэр ол арендаласпыт туохтарын Үөһэлэриттэн хотонноругар сүөһэлэрин тутан элбэх бородууксуйаны ылан бэйэлэрэ хамнастарын бэйэлэрэ оҥостуохтаахтар. Оннук миэтэккэ биһиги киирэн испиппит. Холобур мин Астан тарбыйаҕы маай ылбытым. Дуогабар быһыытынан. Итиэннэ биир хотону арыйан талласпытым. Итиэннэ ол сүөһүмүн туттарбар. Мин кинилэртэн буоллаҕынан бу алтан борооскобун Саатехническай нуорма быһыытынан сөптөөх аһылыгына хааччыйыахтаахтар. Ону дьэ дуогабары толороллор. Оннук итиэннэ уотунан туһаныы хаччытын мин оҥорон таһаарбыт бородууксуйабыттан бэйэм төлүүбүн. Хотонум арыйан татыны мин бэйэм төлүүбүн. Итиэннэ бодобуос уу баһаар. Ол кэлэн кутуллубут бодобуосу Бэйэҥ төлүүгүн. хаччытын эмиэ бэйэм төлүүбүн. Таах сыл түмүгэр мин бастара хаастарыгар биир хаайын устата итиэннэ биир кыһын кыһын итиэннэ хаас буолла. Чабастара курдук үөһэн иитэн түһэр иитэн бараммын государство туттарды. Ол туттараммын ити суох бар арыйантан туоҕун бүтүннүү төлөөн уонна ийэбит кинилэр хамнаспынан барытын ааҕан баран хоппуоска сүүс тыһыынчалаах ыраас барыыһы ууран биэрбитим. Ити үчүгэй миэтэ хаҥан үчүгэйдик кэлэн эрдэҕинэ ити хоппуостары хаҥан истилэр. Ыччат сүөһүнү иитэн холобур бу чааһынай киһи барыһырыан сөптөөн санааҕар? Коллективнай үлэ үлэлиттэн ордук туохта бааһына хаһаайыстыбаҕар ити кооперативтар диэн тэриллибит ити бэккэ ити билигин өйдөөнөр суохтаан эрэллэр. Хас биирдии ыаллар бэйэлэрэ хаһаайыстыбалаах буоллахтар оччоҕо туруктаах буолар. Тыа сиригэр олорор киһи бэйэтэ хаһаайыстыбалаах, үптээх астаах, этун туохтаах аһылыктаах, сүөһүлээх астаах буоллааһын бэйэтин бэйэтэ айаҕын хаччытын олорон буолла диэт. Ити Эргеф Зверев кыл уолун юбилейынан сибээстээн Зверев кытта бодоруспут, кинини кытта бииргэ алтыспыт Ким Семен Гаврильевич кин туһунан кэпсии түһүөҥ дуо? Хибиэрэбигытта амана биссиһим элгэ хоппос кээтэ. Оччоҕуна буоллаҕына хаасаай хабаччаларга фестиваллар бөҕө буолаллар бил коллективынан хопкуоһуна отделенияннан эҥин. Онно биһиги баттыһааттар эмиэ туохха элгэ хопкуоска туохтаан эмиэ кыттан фестиваллаан ол онно баттыһааттар таһаама үчүгэйдэрин талан элгэ хопкуос субботнай концера диэн тэрийбиттэрэ. Онно баттыһааттар биһиги киммин баарбыт Игнатьев Николай Кириллович баар, Пахомов Михайлович баар, итиэннэ кулууппут сэбиэдиссэй Колесникова Татьяна Аппанаһьевна баар, итиэннэ баяныспыт ким Нокуурунап Бүөтүр Аппанаһьевич ол олорго элгэ хопхуос субуота концерыгар онно кыттыыны ылбыппыт. Онно дьэ Сергей Аппанаһьевич Сибиэрэп кини хаҕалы тойуктары хаҕалы үҥкүүнү кини халайан эрэпэтииссийэлиир этэ. Онтон биһигини буоллаҕына төгүм Бааскарап диэн манна кэлэ сылдьыбыта. Николай Бааскарап. Ырыаһыттары итиэннэ ырыаһыттары хуору суолунай нүөмэрдэри ол кини халайар этэ. Онтон Нюшалыын түүнү буоллаҕына Баасырап кэргэнэ этинник үллэстэн дьаһайан эргэ хоппуос Ньурбаҕа баран концертыахтаах. Оччоҕуна Ньурба уонна Хунтаар оройуона биир оройуон буола сылдьыбыт. Ленинскэй оройуон диэн. Вот. Онно сылдьан ити билсибитим. Ханнык ырыаны ыллаабыккыный онно холобур? Онно буоллаҕына Петр Курунов тылларыгар ыччат ырыата диэн ыллаабытым. Оҕотоҕун? Оҕотоҕун. Онно буоллаҕа биһиги элгэ хопкуос бу Ньурба уонна Хунтаар холбоспут хопкуостарыттан биэрэбэй миэстэни ылан өлбүт. Ону киһи биэрэп да үчүгэйдик ыллаатыҥ да. Ой миэхэ дьэ атахтааҕым буоллар ылгын уол буолар эбиккин. Дьэ онно бу атаҕым кыайдыбыта куһаҕан эбит. Миэхэ Ырыаһаппытынан дьаһатыахпын сөп, оҥоро дьорускуотуҥ баар. Миэхэ үс суолу толоро киһи наада дии. Үчүгэй ырыаһыт буолуохтааххын, итиэннэ үчүгэй үҥкүүһүт буолуохтааххын, итиэннэ сахалыы сөйдө суойуохтааххын. Миэхэ оннук ыччаттар наадалар диye. Инньэ эппитэ. Онтон кини эппитин өйдөөн оҥордохпуна бу кини Москваҕа барбыт били фестивалы кыттыылаахтара бүтүннүү оттон эр киһи талааннаах буоланнар суох. Хэбиэрэбин ону Москваҕа илдьэ сылдьыбыт эбит. Ол кини коллектива илдьэ сылдьыбыт коллектива баата Юрий Попповтаах эҥиннэр ити Кириллиннэр эҥиннэр диэннэр оһуоба дьэ үҥкүүһүт даҕаны тойуксут даҕаны бу Элгээйи өттө боруоста дьэ оһуобайдар этэ. Күүстээхтэр. Хибиэрэп туохтаан. Онтон биирдэ туох ол Элгээйи баргам иннинэ ол концертка. А Бүөтүр Куорунап эрэпэтииссийэлээн тайаахталыыбын үлэм чаас быыһыгар. Кулуупка кэлбитим хуах кулууп оһоҕоттооччута өтө биэрэпти ханнары тахамаардылар байаанын өҥө көбүнэн барбыта. Араха Бүөтүр дьиэтигэр таҕыстылар быһыылаах диэн. Ол иһин онно бардым. Билигин ыабын эрчиллэ. Арай Бүөтүр дьиэтигэр тиийбитим туос да туос. Луҥ-луҥ-луҥ-луҥ-луҥ гынан биир киһи тууһаан майаан тыаһаҥына хайдах-хайдах бырааһынньык туоллараллар тугуй кииримээри гынан баран киирдим. Аны ким хостон ким тахаҥалла Хеберов мун айаҕына муусукалы муусука манныгын күлүм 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 курна буолла бүөтүр буоллаҕына байааны тыаһатар уонна дьылга дьылгыраптем ыртыка баяныга баарса курна Петр били байаанын нуотатын көрө-көрө нуота хоруйарабыт онно били Хото үҥкүүтэ диэн үҥкүүлүһүтэрэ биэрэ бэйэтэ айбыт үҥкүүтүн. Ол онно онтон эрчиллэ сылдьар Ону ким Анатолий Кириллин ол үҥкүүлээбитэ. Ньурбаҕа барарбытыгар итиэннэ булчут үҥкүүтэ диэни Андрей Биэров кэлэн Юрий Поппо ону үҥкүүлээбитэ. Ол онно дьэ ол эрчиллэ сылдьарабыта Ибиэрэбин. Саамай-хаамай сөбүлээн ыллыыр мелодиһыҥ кими ырыатын? Ханнык мелодист ырыатын сөбүлээн? Үксэн ити бэйэм мелодиһым Петр Курунов ыллаабыт Ээ айбыт ырыаларын ыллааччыбын. Итипэ Хонтаарым иһиннээҕи мелодистарым киэннэрин ордук табыллан ыллааччыбын. Итиннэ кэмиэ Күндэйэҕэ Исидор Иванов киэнин это ордук сөбүлээн ыллыыбын. Оттон били улахан ырыаһыттартан кими ордук истэҕиний холобур сөбүлээн? Ньукулай Бааскаровы, Анатолий Бурнашовы сөбүлээн истэбин. Это билиҥҥиннэ уһалтан это сөбаайда ыллыы. Оттон манна туох үчүгэй тойуксуттартаан иин кимнээх ордук хэргээн истэр этиини? Хунтаар тойуксуттарыттан. Манна Анатолий Андрей пара тоһи таҥаандата. Ол Окей, ыллыытын сөбүлүүбүн. Урукку тойуксуттартан иин холобур хаамай сөбүлээн истэр тойуксутун кимнээхтэр? Хаамай сөбүлээн Акему Пахомов Хараппи Махалаабыт Хебиэрэбискай куоласта Оны Хебиэрэби сөбүлээн истэбин. Өтөнөбү элгээйи кириллиннэри уонна ким Анатолий Кириллин ити хаарыгын уон эти машина дэҥнэн өлөҥөбүт ыгатта. Үҥкүүһүт уонна ырыаһыт. Ырыаҕа даҕаны, тойукка даҕаны уон үҥкүүгэ даҕаны тэгиттэр Хибиэрэбин ылгын уола буолла. Тас көрүҥүнэн даҕаны таһыччы быһыылаах хаарскаттан көрдөххө. Уонна Элгээйи хоро кириллиннэри. Манна Хунтаарга олорбут дьоннортон холобур ханнык тойуксуттар өйдөөн хаалбыккыный холобур оһуохайдьыттары, үҥкүүһүттэри. Александр Васильева Александра. Александра, итиэннэ Попова Ксения. Аха, дьолу аатырбыт ырыаһыт дьахталлар буолла дии. Сөп диэн. Дьэ, оттон ким... Мен балааны билээһэбин тойукка үөрэт үҥкүүгэ үөрэттиэм билээт атамын ону балаҕан абааһы туоспута онон ити дьарыкпын бырахпытым диэн олочу баһаппат этим. Эһэм оҕонньор. Ол улахан тойуксу тоһуока дьитибит оччоҕуна. Олор буну мин оҕо дьэн истэр этим дии. Туох диэн абааһыны кытта абааһы туойсар дьонноро баар буолааччылар диэн. Олор балаҕаҥҥа биир тойуксук киһи туой олордоҕуна өһүөтүттэн ноо диэбиттэр үһүгүн диэн оҕоһортахпына аҕамаах кэпсэтэллэр этэ. Мана ат миинньэн иһэн этэ ыллыыбын эҥин. Арыс эһээхэйдээн ылабын. Очоҕуна хэмээн дии саҥа иһиллэр. Онон куттана түһэҕин. Ийэм батыһа сылдьан туохтуу араҥаччылыыр быһыылаах дии саныыбын. Ол иһин били айылҕаҕа таҕыстаҕына арыт мээнэ ыллаабат буолан хаалбыт. Уруппараах кыыс балаҕан ат миинним даҕаны барааны эһээхэйдээн ыллаан барар эдэр ыччат. Сөп-сөп. Онто кэлин ол. Оттон уонна туох диэн эн билигин буолна бу кыйыннан хибээстээн тон бэйэҥ өйдөбүнньүк холобур ити памятниктары уонна ити кэрэ миэстэлэри оҥорорго бэйэҥ элбэххэ этиилэрдээх эбиккин дии. Холобур ити туохха бартыһаан То искибиэригэр искибиэригэр туһунан кэпсииччисэрэ маҥнай аппанааһы кириллэбис бастаһааттар тустарынан ахтыы кинигэ хоруйуохха диэн туохтаабыппыт мустубуппут. Оннук суох ахтан аастаахха диэн ол кикинигэни дьэ бэлэмнээн таһаарбыппыт. Оттон кикинигэбит бэчээттэнэн таххыбыта дьоннортон ахтыы бөҕө суруйан эҥин хомуйан ол туохтаабыппыт. Ол кинигэбит сүрэхтэниитигэр мустубуппут. Онно да тураммын мин бу кинигэ сүрэхтэниитигэр туран тыл эппитим. Бу кинигэ бүттүөн кыра диэн. Өссө өйдөбүнньүк туруорбакка бу биһиги бу баттыһааҥҥа бу кимнээх үлэлээн хамсаан бастыҥ дьоннор аатырбыттарын бастыҥ дьоннорбутун эҥин ааттара уолларын үйэтитэр ыалтан өйдөбүнньүк туруоруохха диэн тыл эппитим. Онно кимнээх тугу үлэлээбиттэрин уордьаннаах дьоннорбутун үлэ бастыҥнарын эҥин бүтүннүү онно кэлгиллэттиэххэ диэн. Онно миэстэтэ бэлэм, ити чобурааска таһыгар кураанах миэстэ баар. Ону ийэм биэрбиппин ити тэрилтэ миэстэтэ, тэрилтэ миэстэтэ хайдаҕын лаарыгынаҕын диэн. Эбилиҥҥэ кураанах тура. Уон ити туһунан оттон дьэ Бордоҥҥо мунньахха да сылдьан, хомсомуоскайда мунньахтарга ити өйдөбүнньүк туһунан мээрин этээччибин. Кэпсэтиилэргэ итинник. Этии курдук. Этии курдук. Онтун буолла туолан отто дьиэ искибиэр. Какараас аппанааһы кириллэбис ветераннар сэбиэттэригинэ үлэлии сылдьан ити дьэ оройуоҥҥа чугас буолан турбастааҥынан ити дьэ оҥоттордо. Онон дьэ улахан махталым улахан Аппанаайы Кириллэбискэ ити Баппаайыҥҥа баттыһаата туруорбатта оҥорбатта оҥорбатта ол иһин дьэ Баппаайыта бэйэбит туспа буруо таһаарыыһыбыт диэн ити Кирилл Егоровы Син кэпсэтэммит Маппаайын холкуос холкуостаахтарыгар сэриигэ барбыттарга анаан аты туохтуруорбуппут өйдөбүнньүк Хунтаар күөлүттүгэр ону суруорбуппут үчүгэй кыталыктаан өҥүннээн бүтүн барыта турпаннан өҥүн оҥорон онтон кэлин ити Лааһаров Ньукулай Ильич Иванова биэрэспит диэнэминэ итиэннэ мин буолан бу Баппаайыҥ үлэлээбит бэтэрээннэри эмиэ бу өйдөбүнньүккэ киллэриэххэ диэн Ферия сылын оҕолорун ааттара уоллара суруттаран эмиэ киллэриэххэ диэн бэйэбит туохтааммыт ону туруорсааммыт ити өссө кэҥэтэн улахан билигин өйдөбүнньүк тура. Онтон Бэрэҕэ Бэрэттэн сэрии барбыттарга өйдөбүнньүк туруоруохха диэн Матыбаевтар аймахтара Уйбаан Аппанаевич кэлэ сылдьан туохта өйдөбүнньүктээх туруорахта эн сэргэтин оҥор мин Дьокуускайга ааттара уоллар хоруттара кэлиэм диэн. Эргэҕэ суруораат диэн миэстэтин ыҥырыйан биэрбитэ. Улахан тойон киһи буолла. Обком секретара. Ол кини булаҕаттар хоруттаран кэлбитэ. Онтон мин буоллаҕынан үс сэргэни оҥорон Ким оҥорбутай? Бэйэм. Бэйэҥ? Бэйэм оҥорбутум. Ону буоллаҕына оһуордаары гынан баран да куттаммытым. Ону убайдарым эппитэ, оо оһуордуу гына сатаама диэн. Били туом туохтаан кэһиллэн хаалыа диэн оһуордаах оһуора мэһиэттээх туомна быһылаах туох ина һэркэкэна олиэн оһуоттаабатаҕым. Онтон билигин кэҥэтэн аны Матыбайа Уйбаан Аппанаһаевскай искибиэр это аймахтара искибиэр оҥорон били турбат кэҥэтэн биэрдилэр эбии. Оччоно бу үйэтитиигэ наһаа улахан үлэни үлэлиһин дьэрэбиккин үйэлээх үйэни диэн. Эчээннэ буоллаҕына төрөппүтэ эһэбин бу миигин иитэн киһи хараҕыммытыгар өйдөмүнньүбэт хаартыскатын туохтааммын турбанна маннык тугу оҥорон үөһэ чороонноон эҥиннээн өйдөмүнньүк суруорбутум. Бэйэҥ оҥорбутуҥ да? Бэйэм. Бэйэм оҥорбутум. Итиэннэ ааспытыл кэйиинэ сылдьынан диэн ийэбин ийэбэр махтал диэн ийэбин маннык хаартыскатын ылан мраморга суруттаран оҥотторон ол эһэм өйдөбүнньүгүн онно холбугу ону туруоран аастым. Ону миигин киһи харагыммыт эһэбэр итиэннэ миигин төрөппүт ийэбэр Үлэлэргэ үлэлэргэ умнуллубат иэнтэр мата харайа суруохтара үтүө өйдөбүнньүгү хааллардым диэн оттон үчүгэй өйдөбүллээх олоробун. Наһаа үчүгэй. Оттон туохха оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэринэн, дьоллорунан өссө да уһуннук, оттон итинник үйэтитиигэ үлэлээн, хамсаан сылдьыа диэн биһи эрэнэбит. Онон бачча кэлэн бараммыт Хэмэн Гаврильевич кэрэ куолаһынан ыллыыр ылбаҕай ырыатын иһиттэхпитинэ сатанар. Маҥнай ыччатырга диэн. Онтон ол икки ырыаны ыллым да. Хас ырыаны ыллаа? Иккини. Биһигинники хаһардылан bir ньугул кэккэнэн Иһэби наука төрүтүн баһылаан, норуокка туһаны биэрэбит. Кырдьыктаах дьыалабыт кылбаһарда кыайыылаах үлэбит барҕарда. Комсомол биһигэр иһитиллэн, колхозтан сопхуоска үллүбүт, үллэҕэ үөрэххэ эрчиллэн, үрдүк чиэс хайҕалын көрдүбүт, кырдьыктаах дьыалабыт Кылбаҕарата кыайыылаах үлэбит барҕарата Чэһитик итиэннэ кыайыы сылын көрсө дьыллыах буолар бутум ыраатта. Ити хаһыакка Илимнииргэ Мэхэйи диэн арыы баар этэ дии. Баһылай Мэхэй. Ол хаһыакка хоруйбут этэ. Дорментон Данилов туһунан ырыаны ыллыырга буоллар диэн. Ыллатарга буолла кыайыы күнүгэр диэн. Итиэннэ буоллаҕынан уотааха пиистара сааппаппыт эмиэ оруйан хаһыатыгар эмиэ хоруйбут этэ эмиэ ити Дорментон Данилов туһунан ырыаны ыллатарга буоллар диэн. Өтөрүөнү ыллыахпын аһара баҕарар этим. Хайдах матыыптааҕын эҥин бар ыйыталаһа дьон дьонтон ыйыталаһа сатаабыт хадаҥҥа тахха сылдьыбытым аатар кимим илимниини матыыһыт өлөн хаалбыт этэ баҕар Викторы билэрэ буолаарай диэн уордаахха хайдах ылланара. Хайдаҕы ыллыгым буолбатта. Отогрия курдук ыллаан Онно туох специально матыыба мелодия санаата диэн. Ол иһигин хатаамынан бэйэм матыып айттым. Дьэрэ? Сунтаарым тыатыгар төрөбүт, Даримин тоһон-тоһунан саныбын. Өйдүбүн комсомол Данила, Үөрэҕэр өрүтүн тойгунун. Данилов Даннай Востокка байыннай үөрэххэ барбыта. Эрдэттэн бойобуой бокука эрчиллэн күүскүдэҕэ биллэр. Төрөбүт ийэ сириннигэр ытык иэс толоро кэлбитэ муҥутуур Москуба анныгар Дариминтон сэригэ киирбитэ. Хонтохторун ырык сэритэн, хаста да баһыран үтүөрэ, лейтенант Данилов эрдийэ диэн кырыкта охсуну биэрбитэ. Туһайбыт поннарыгар дары, Тулуйан тоҕута солурга, Лейтенант Данилов буойуну, Ленини иппитэ комсомол. Суллубат албана чиэс хайҕал, Сунтаарым биир тойгоһун уолугар, Өссө да хорсуннук охсустун, Дойдубут эрэллээх буойуна. Суллубат албанат чиэс хайҕал, Сунтаарым биир тойгон уолугар. Дьэрэ, махтал дьэ. Эмен Гаврильевич бэйэтин мелодиятыгар ыллыырын иһиттибит. Этергени дьуула эркиэ хоруйбут. Ээ, сеп. Баяр. Сеп. Дьэ, тон Окуопкааһы дьэ түөртөн икки сыллаах хоруйбута. Ааха. Хелигэ сылдьан диэн. Тугум бэрдэ кэрэтэй диэн ылла хоруйбут Хунтаар. Диэн эбиэтэ Хунтаар туоҕа Хунтаардаан народный театр артыыһа этэ. Артыыһа, артыыс. Уонна оттон эмиэ бэйэтэ элбэх туохта актыылары оҥорбут, уонна элбэх эмиэ үйэтитии элбэхтик үлэлээбит биһи биир эмиэ киэн туттар киһибит буолла дии. Дьэ, тон дьэ Хемен Гаврильевич, эйиэхэ улаханнык махтанабыт. Эн аҕаҥ уонна ийэҥ итири олорботох олохторун бэйэҥ уонна оҕолоруҥ сиэннэриҥ салгыы олордуннар, оҕолоруҥ дьоллоох буоллуннар, бэйэҥ доруобай буол, уһун үйэлэнэн, өссө даҕаны бу үйэтитии үлэтигэр элбэхтик күүс-көмө буолан, бэйэҥ санааҕын тиэрдэн, олох өссө уһуннук сиэннэргэр, оҕолоргор күүс-көмө буола тур диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Махтал. Аһаа. Эссэрэ махтал. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Умнумуоҕун кыргыһыылар хааннаах кырыс буордарыгар күн сириттэн арахсыбыт, кыайыы күнүн аҕалсыбыт Сунтаар хорсун буойуннарын, чулуу Ньургун боотурдарын, Суох буолбут дьоруойдар билигин тыыннаахтар, албаннаах ааттара умнуллуо суохтаахтар. Кыайыбыт былааҕа халлааҥҥа тэлээрэр, сир ийэ бар дьонун сэрииттэн сэрэтэр. Ыам ыйын тохсуһа, улуу күн. Туругур, кыайыбыт сулуһа үйэҕэ сырдыы тур, уруйдааҥ, ураатааҥ, бу күн айхаллаан, күргүөмнээх салюттан ньиргийдин сир халлаан.